Hpaji byeng-ya ngu ai gaw, da, tinang sa na lam hpe madun ya ai. Yehowa shi na nung hpaji a npawt rai nga ai, da i. Ginding aga hpe mung hpaji byeng-ya hte gaw gap da nna, chye chyang ai nyan hte sumsing lamu hpe hpajang da nga ai, nga nna tsun da ai re i. Hpaji byeng-ya hpe mu hkrup ai wa gaw, da, chye chyang ai lam hpe lu la sai wa re, da i. Hpaji byeng-ya gaw manu dan ai aja lung seng pat damya yawng hta hpu reng ai lam tsun da nga ai i. Hpaji chye ai wa gaw, da, hkra lata hta asak galu nna, bai lata hta sutgan hte arawng sadang hpring nga ai, nga nna ga shagawp sara wa tsun da nga ai hku re i. Tsawra ai hpung kanu wa ni yawng hpe ndai shara kaw na shakram dat nngai law, yawng hte ngwipyaw bu gara ai manap rai u ga. Dai hpaw anhte rau sha aten kadun hta Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun gaw la lu na matu, Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya ngu ga baw jaw da ai hku re. Chyum daw hpe hti na nngai. Yaku a shagun dat ai laika daw ba 3, kaji 13 kaw na 17. Nanhte hta e hpaji byeng-ya hte chye chyang ai wa kadai rai nga a ta? Dai wa gaw shingdi chye ai hpaji byeng-ya hte kaja ai arawn alai hkan let tinang a magam bungli hpe madun ru ga. Rai timung, nanhte a myit hta e ladu lai ai manawn masham hte gasat gala rawng nga myit yang gaw, dai tengman ai ga hpe hkum gumrawng kau myit, hkum masu kau myit. Shing re ai hpaji byeng-ya chyawm gaw, ntsa de nna yu hkrat wa ai hpaji byeng-ya n rai. Dai gaw dinghta ga a ashu ashan hte ji nat a hpaji byeng-ya hkrai rai nga ai. Kaning rai nme law, manawn masham hte gasat gala rai nga yang gaw, kashup kashak hte n shawp ai amu amyu myu hkum nga ai. Ntsa de na hpaji byeng-ya chyawm gaw, shawng npawt e san seng ai rai nga ai. Dai hpang e htingrai htingrat chye ai, sumnung ai, shingdi ai, matsan dum ai hte kaja ai asi hte hpring nga ai, gale galau n re ai hte hpyi hpun n chye ai hpaji byeng-ya rai nga ai. Ndai Chyum daw gaw i, Hkristan ni zingri zingrat grai hkrum nga ai, zingri zingrat kaba hkrum nga ai majaw i, shanhte shara shagu jam bra ayai hkawm mat wa ahkying ten hta e, Yaku hku nna i, shanhte Israela amyu 12 hpe madung dat na ka da ai Chyum daw ni rai nga ai i. Dai hte maren, dai ni anhte mung ning re ai masa hta rai nga ai re i, hpyen yen yen let jut shara shagu anhte jam bra hkawm nga ga ai i, maigan mungdan jut shara shagu hkan e mung anhte majan tsin-yam a majaw yak hkak lam amyu myu hkrum sha let jam bra hkawm taw nga ai ahkying aten rai nga ai re i. Dai majaw, dai ni anhte mung Israela amyu 12 hte maren, Karai Kasang kaw na hpaji byeng-ya ra kadawn nga ai hku re i. Ning re ai mayak hpe tawt lai lu na matu, anhte hpaji chye ra nga ga ai i. Hpaji chye ai rai yang she, anhte uhpung uhpawng hpe grau na ngwipyaw hkra woi awn lu na i. Hpaji chye ai law yang she, anhte a makau grup yin hpe hkam kaja hku na anhte woi awn zinlum lu na re i. Hpaji n chye rai yang, n pyaw n ngawn ai i, dumru dumra byin ai, manawn masham ni law ai, ga li ga law ai lam ni law ai, da i. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpaji chye ra nga ga ai hku re i. Hpaji ngu ai hta, hpaji amyu myu nga ai i. Dai ni na pra masa hta i, ja gumhpraw lu ai rai yang, hpaji janmau degree lu na matu mung loi nga ai hku re i. Rai timung, chyum mungga hta gaw i, hpaji byeng-ya hte seng di gara hku tsun da a ta ngu ai hpe, dai hpaw anhte rau sha jawm n-gun lagaw la ga ngu ga saw mayu ai hku re i. Hpaji byeng-ya ngu ai gaw i, hpan da ai lam hte shinggyim nau na kanawn mazum lam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang let mahkri shawn sak hkrung ai hpe tsun ai rai nga ai, da i. Hpa majaw anhte hpaji chye ra a ta ngu shaloi gaw, ndai Chyum laika hta tsun da ai i, ga shagawp sara wa tsun da ai hta, hpaji byeng-ya ngu ai gaw, da, tinang sa na lam hpe madun ya ai i. Yehowa shi na nung hpaji a npawt rai nga ai, da i. Ginding aga hpe mung hpaji byeng-ya hte gaw gap da nna, chye chyang ai nyan hte sumsing lamu hpe hpajang da nga ai, nga nna tsun da ai re i. Hpaji byeng-ya hpe mu hkrup ai wa gaw, da, chye chyang ai lam hpe lu la sai wa re, da i. Hpaji byeng-ya gaw manu dan ai aja lung seng pat damya yawng hta hpu reng ai lam tsun da nga ai i. Hpaji chye ai wa gaw, da, hkra lata hta asak galu nna, bai lata hta sutgan hte arawng sadang hpring nga ai, nga nna ga shagawp sara wa tsun da nga ai hku re i. Rai yang, anhte hpaji hpe gara hku lu na ta? I, hpaji hpe sharawng awng ai myit hte tam la ra ai lam hpe ga shagawp sara wa tsun da nga ai hku re. Ga shagawp laika daw ba 4, daw kaji 5 kaw na 11 du hkra i, hpaji byeng-ya hpe tam la u, da, hpaji byeng-ya hpe shagrau sha-a u, Hpaji byeng-ya hpe sharawng awng ai myit hte tam mu da. Dai gaw tinang a sari sadang hte tinang hpe bau sin na re da i. Hpaji hpe manu shadan nna tam la ai lam tsun da nga ai hku re i. Dai ni masha law law wa gaw hpaji hpe shawng n tam ai sha i, aja gumhpraw sutgan ni hpe shawng tam ai lam hpe mu lu ai i. Rai tim, Chyum laika gaw hpaji byeng-ya hpe shawng tam ra ai lam hpe tsun da nga ai i. Hpaji lu ai wa gaw da, ja gumhpraw sutgan mung hkan nang nga ai hpe madun da ai lam mu lu ai re da. Rai timung, hpaji hpe sharawng awng ai myit hte tam ra ai i. Dai ni ndai hpaji ngu ai hta janmau degree law law lu ai hte sha, anhte Yehowa kaw na hpaji byeng-ya lu ai n rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai i. Hpaji hpe tsawra ai wa hte sawk ai wa hpe she hpaji hpe mu na matu lam madun da nga ai, ngu hpe mu lu hku re i. Bai nna, hpaji hpe mu ai wa gaw da, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte shi galaw ai amu hta, ndai i, hpaji gaw kaning re re ngu hpe htawng madun da nga ai da i. Hpaji hpe mu ai wa gaw da, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte shi galaw ai amu hta, hpaji gaw kaning re re ngu ai hpe htawng madun da nga ai da i. Hpaji hpe n dawng ai wa gaw Yehowa hpe mu tam na mung yak nga ai ngu hpe madun da lam hpe mu lu ai re i. Ga Shagawp laika, daw kaba 1 kaji 27 kaw na 29 hta e i, nanhte hkrit kajawng ai gaw nbung laru zawn, nanhte hkrum na ru tsang ai gaw bungsha zawn du nna, ru tsang ai hte kyin dut ai nanhte hkrum wa yang, nanhte ngai hpe shaga timung, ngai n htan na nngai. Ngai hpe tam shakut myit timung, n mu lu na mi ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw hpaji byeng-ya hpe n dawng ma ai, da i. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit n lata la ma ai, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, ndai hpaji byeng-ya hpe n lata la ai i, hpaji byeng-ya hpe n dawng ai ni hpe Karai Kasang gaw n ra nga ai, Yehowa gaw n ra nga ai, ngu hpe mung ndai Chyum daw hta mu lu ai hku re i. Rai yang, Yehowa jaw ai hpaji lu ai wa gaw kaning re masha rai ta i, myit hta mung tsun da ai i, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit hpe n lata la ma ai, nga i. Ndai hpaji byeng-ya hpe lu ai wa gaw, da i, Yehowa hpe hkrit hkungga ai masha re, da i. Hpaji gade chye ai rai timung, Yehowa hpe hkrit hkungga ai sat lawat arawn alai n nga ai rai yang gaw, kaman lila re, da i. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu ai sat lawat gaw i, shada da hkungga lara hkat ai, madat mara ai hte daw jau ai ngu hpe tsun ai rai nga ai, da i. Rai timung, anhte hpaji chye shada da sha, sut su ai shada da sha, hkungga lara hkat na, madat mara ai, madi shadaw hkat ai rai yang mung, kaman lila rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n rai nga ai, da i. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai gaw, kaning sawn ai masha rai timung, hpaji n chye sut n su ai ngu na angawk angak sawn ai wa hpe rai timung, anhte gaw maren mara hkungga lara ai hte kanawn mazum ai makam masham myit jasat hpe tsun ai rai nga ai. I, hpa majaw nga yang, Yehowa Karai Kasang gaw i anhte kadai hpe mung n ngam da ai, yawng hpe yubak a ningsin kaw na anhte hpe hkye mawai ai magam bungli hpe shi galaw lai wa sai re. I, dai majaw, Yesu gaw i, nanhte hpe ngai tsawra ai hte nanhte shada da mung tsawra nga mu, nga na htet da nga ai. I, ngai zawn sawn ai, nang zawn sawn ai wa hpe pyi gaw naw i, tsawra ai hte yubak a nsin kaw na lawt lu na matu, Yesu gaw si hkam ya ai, ngu hpe madun da ai lam hpe tsun da ai lam re i. Dai majaw, Yehowa gaw i, hpa majaw shi masha ni hpe hpaji jaw ra a ta, da i. Karai Kasang hpe sharawng awng ai lam hpe chye lu na matu, Yehowa Karai Kasang gaw shi masha ni hpe hpaji byeng-ya jaw ai re, da i. Karai Kasang gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe mu mada lu na matu, Karai Kasang hta shamyit shanat na matu re, da i. Ga shadawn anhte, Yesu gaw i nlung tawng hpe shi muk n shatai ai i, shi gunglau hkrum ai hkying ten hta nlung tawng hpe shi muk n shatai ai. Ndai gaw Karai Kasang n ra ai ngu hpe shi chye ai i. Dai zawn re ai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang ai da. Bai na langai gaw, kangka ai kunhting kaja tai na matu re, da i. Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw i, shi a masha ni hpe hpaji byeng-ya jaw ai ngu gaw, anhte hpe kangka ai kunhting kaja tai na matu re, da i. Kangka ai kunhting kaja ngu hta, anhte makau grup yin hpun kawa ni hpe sha sin ai n re i, kangka hka, anhte sadi sahka hte sin ai n re ai sha, dai sha n ga ai i tsun yu gaw, anhte langai hkrai nta masha shada da, tinang a manaw manang, htingbu htingben yawng hpe mung, tinang a marang e shanhte a myit masin ni n hten n mat na hkra, tinang a marang e shanhte hpe grau na tsawm htap wa ga, gaw shawt ya lu ai, pawn ba ya lu ai, karum madi shadaw ya lu ai lam ni mung, kangka ai kunhting kaja rai nga ai. Karai Kasang a hkrang bung hpe tsawm htap wa hkra, jawm karum ai, jawm pawn ba ai magam bungli mung rai nga lam hpe mu mada lu hku re i. Bai na langai gaw, agunglau hpe dang manga lu na matu re ai, da i. Dai majaw, Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya hpe chye ai wa gaw i, agunglau hpe mung dang manga lu ai i, tsun yu gaw, kaja hte n kaja hpe chye ginhka nna, kaja ai lam hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung lu ai i. Dai majaw, Yesu gaw agunglau ni yawng hkra hpe shi gaw dang manga lu ai, chyam dinglik ai lam ni yawng hkra hpe mung shi gaw dang manga lu ai, ngu ai hpe, dai gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit masin hte shi gaw agunglau hpe dang manga lu ai i, ngu hpe mu lu ai hku re. Mungkan ga na arawng aya hpe shi n lata ai sha, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte madat mara nna, Karai Kasang a mungga hpe sha shamyit shanat ai ngu hpe mu lu ai hku rai nga ai i. Dai majaw, ndai Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya ngu gaw i, kaning re rai ta ngu hpe anhte bai myit yu ga i. Karai Kasang hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang ai, da i. Yehowa gaw shi a masha ni hpe hpaji byeng-ya jaw ra ai, ngu hta, shi a lam, shi sharawng awng ai lam hpe chye na matu, ngu hta ya. Kaja wa Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya hpe lu ai wa gaw i, Karai Kasang a lam hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang ai, da. Bai na, tinang a makau grup yin hpe mai kaja ai hpaji hte, mai kaja ai hku na i, shi chye ai hpaji hte woi awn zinlum lu ai, da i, Mi sha hti lai wa sai Chyum daw kaba 3 kaji 13 hta tsun da nga ai i, hpaji byeng-ya chye ai wa gaw kaja ai arawn alai hte i, tinang a magam bungli hta madun nga ai, da i. Bai na, Karai Kasang kaw na hpaji lu ai wa gaw ladu lai ai manawn masham myit n rawng ai, da i. Dai ni anhte gaw hpaji gade chye ai nga timung i, manang wa na ntsa gaw manawn masham myit rawng ai ni, dumbru dumbra shangun ai, n pyaw n ngawn shangun ai, ga li ga law shangun ai zawn re ai, rai yang gaw i, ndai zawn re ai hpaji gaw Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya n re, da i. Kaji Yaku laika daw ba 3, kaji 14, 15 hta tsun da ai i, mi anhte hti let mat wa sai Chyum daw hta, 16 du hkra tsun da ai hta. Anhte hpaji chye ai nga na i, manawn masham ai lam ni, dumbru dumbra shangun ai, n pyaw n ngawn byin shangun ai, ga li ga law ai, kashuk kashak rai na i, na gaw gale galau ai i, hpyi n hpun ai nga i, ndai zawn e gale galau ai, hpyi hpun ai zawn re ai lam ni, ndai zawn re ai arawn alai ni rawng ai rai yang gaw, da, dai hpaji byeng-ya gaw Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya n re, da i, dinghta ga a ashu ashan hte jinat a hpaji byeng-ya hkrai rai nga ai, da i. Dai majaw, hpaji byeng-ya amyu myu nga ai, ngu hta, dinghta ga na ashu ashan hte jinat ni jaw ai hpaji byeng-ya nga ai zawn, Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya nga ai, ngu ai hpe madun da ai lam hpe mu lu ai hku re i. Bai na, hpaji gade, degree janmau gade lu ai rai timung, mi na tsun ai ladu lai ai manawn masham myit rawng ai, n chyu n dawng ai myit rawng ai rai yang gaw, da, tengman ai lam hpe masu kau chye nga ai, da i, tengman ai lam hpe n mu mat ai, da i, ndai lam hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, Yehowa jaw ai hpaji byeng-ya sat labat gaw kaning re ta, ngu shaloi gaw, da, shau ningpawt e san seng ai rai nga ai, da i, dai hpang e htingrai htingrat chye ai, da, sumnung ai, shingdi ai, matsan dum ai hte kaja ai asi si ai i, gale galau n re ai hte hpyi hpun n chye ai hpaji byeng-ya rai nga ai, da. Anhte Chyum laika gaw ga shadawn kaw na yu yang, Shawlumon hkawhkam a lam hpe anhte chye nga ai i. Shawlumon hkawhkam gaw Yehowa Karai Kasang kaw hpaji byeng-ya hpyi ai shaloi i, shi amyu masha ni hpe sha tengman ai hku na shi hparan ya lu na matu, jeyang ya lu na matu i, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka nna, kaja ai sat lawat hku na jeyang lu na matu hpaji byeng-ya sha Yehowa kaw hpyi ai i. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe, shi hpyi ai hpe grai sharawng awng ai hte, nang hpyi ai hte maren i, nang hpyi ai hpaji byeng-ya hpe ngai jaw ya na, nang asak hkrung nga ten hta i, nang hta grau chye ai hpaji byeng-ya grau chye ai hkawhkam kaga nga na sai i, nga nna shi hpe tsun nna, nang n hpyi ai arawng aya sutgan ni hpe mung ngai nang hpe jaw ya na i, nang gaw nye na a hpyen, nye a hpyen wa hpe i dang mala kau na matu, gara hku matai dawp na ngu hpe nang n hpyi ai i, nye amyu hpe gara hku na tengman ai hku na hparan ya lu na matu, up hkang lu na matu ngu ai hpaji byeng-ya hpe she nang hpyi ai re majaw gaw i, nang hpyi hta jan na pyi naw ngai nang hpe shaman ya na i, dai majaw, hpaji byeng ya lu ai wa gaw, aja gumhpraw sutgan arawng aya mung hkan nang nga ai, ngu hpe mung, Chyum laika kaw mu mada lu ai hku re i. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte i Yehowa jaw ai hpaji byeng ya hpe mahtang she anhte lu hkra shakut nna, anhte a amyu sha ni hpe gaw gap sa wa ga, woi awn sa wa ga, ngu na, nai ra myit hte n-gun jaw mayu ai hku re law, grai chyeju kaba sai.